Ay atendía según sesión na Consejo Local na otra semana el nuevo representante del Indigenous People, Concejal Tungko Hanapi. Según kun Hanapi, tenía lang ele 11 meses para sinta na Consejo Local y así de su mandato como un Indigenous People Mandatory Representative, siendo ya continúa lang ele el término del antes IPMR Ismael Musa. Según kun Hanapi, una ele ay dali atensyon con el mga street children Bajau. We can see at the street, most of the Bajau, the children begging. So siguro that should what the IPMR do, focus to that problem so that we can help those people. Ay mira también según él que manera puede ayudar con el mga indigenous people IDPs quien talipa siempre hasta este mga tiempo na transitory site na Masepla Mampang. Taroga si Hanapi kay puede ele saca el suporta del mga konsehales na mga propuesto ley que ay ase ele pasa para el interés del indigenous people community. One of the Bajau came to me last time asking a nail para clava di ilakuan casa because they cannot resist anymore staying at Masepla. Kay accordingly, ben difícil el agua di ila, el la vida. Kun Hanapi escoge el Indigenous People Council of Leaders durante el selection process para reemplazar kun Musa como di ila mandatory representative na konseho lokal. Esto después man recall el di ila Council of Leaders kun Musa como di ila representante después man miembro si Musa na partido political del LDP, un cosa que ta prohibí el Council of Leaders. Mientras tanto, ya habla el oficial del DILG na ciudad, Mohammad Taha Arakama, kay si Hanapi ahora el oficialmente representante del Indigenous People na Konseho Lokal después puede este adquirir con el tres maga importante documento tarekiri na su trabajo. Este el Certificate of Affirmation o COA estaba na Oficina Regional del National Commission on Indigenous People. El Certificate of Recognition o COR estaba na DILG aquí na syudad y el Oath of Office kaya asya sigun si Hanapi del pasado semana. And since there was an action of the NCIP granting the call for General Assembly. So the assembly was held, the selection was done, and the selected one was affirmed. So our role, ito na, back to the DILG, our role is to issue a certificate of recognition. Our role is only ministerial. The NCIP regional office also granted the holding of the selection. So, in effect, therefore, the process was in accordance with the guideline. Asigun pa kun Arakama, tadehaya sila na konseho lokal para implementa con este. Durante la entrevista con el vicealcalde Cesar Iturralde ayer acerca con este asunto, él habla que kun Hanapi sila ay recognisa como el IPMR. As far as we are concerned, it is our ministerial duty to accept the one who has the latest certificate of affirmation and recognition from the DILG. So we are forced to accept the new IP representative in the person of Tunku Hanapi. Mientras tanto, e el News Team saca el Laudi Musa acerca con este asunto, pero aparece cannot be reached el de su línea de teléfono. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.